Tyhini, yemfonini uxakwa yintoni sekuthiwa apha kuwe baby uphi? Hayi ndilapha etown baby, khawundincede wethu. Ndilibele itshaja yam, ifowuni yam iyacima. Hayi, mkhaphe. Mkhaphe akho tshaji itheni. Ewe, hayi ayikho akho tshaji ukucingile nje epha emsebenzini mlandele. Ukufika kwakho endlini buya nocango sushiyeke emotweni hayi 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 tyhini sushiyeke emotweni ngena endlini utshika akuva uba nasi isitshixo sitshixo wende ngayi uzawubona nantsika uyabona ke le ingacingwangwa yayizenzekele nje yho iba strongo kakhulu heyi amadoda akho uyafuna ukuxelwa yingo ifike ihlale phandle emotweni pi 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 tyhini iyahutha lisha uphuma nini masambe yho yho awurhobeli umntana ufuna ntoni hayi mani heyi ndifuna uxelwa yonke into nina yhu.